Bo jagani phaikha? Chwng amo Udaipur ni. Udaipur. Udaipur to town si, o wansani kami si. Norok kami si sadi. Tingoria. Tingoria. Bes kamo Tingoria? Amarpur digi. Amarpur Tingoria. Acha, tini to norok tiring hinwi phailaimani, tiring bisi. Tiring tam no hin? Ko chini amo palaimani. Tamo? Chini ko bisi kwtal palaimani no hino. Bisi kwtal palaimani. Bisi kwtal to tak bwskang 31 tarik si bisi kwtal palaijanai. Tini to omo tiring khosi. Tiring tam no hin sakadi. Chini bisi kwtal no phainani lam sokmani no hino tiring. Tiring. Nwng khe? Same. Same answer. Acha, tini to jotoni saimao, baksa ba saimaya phano nono. Chini Tipra Idol ni wngwi khoroktham je winner wngnai. Rupesh Debbarma tei Rahel Koloi tei khoroksa sabo wngkhamu? Tei khoroksa Susmita Debbarma, borok kwtham tini phainai. Norok le bwswk jora tei norok naisik naimani bwswk jora tei excited wngkha? Tamo sana hai khatungmani belai khusi wng ta, tubu nukya ko, tubu omo ya ko mane. Norok mobile simi nukmani? Simi nukma ba. Mobile simi nukmani? Mokol baithang nukya kho, sak baithang nukya kho ble. Tini khe nuk sok swnai borok no. Phainai hwnkhe ba nuk swnai hwnmani ta. Khe borok rwchapphuru rogo norok bo tongbo sanai. Side mwsamani le siya kho hai ba phai khe bo nai nai. Malai ei kok rok de salainai, borok bai selfie nanai, kok sanai. Hai de. Cha. Tini ni je mela no twiwi 23 bosor pore chwng tini nugwi mankha tiring bisi. 23 bosor pore, 23 bosor pore chwng tini nugwi mankha tiring bisi palaijakmani. O te tiring o phainai chini hasteni lukurok, Tiprasarok, borok to or jaga enjoy khai phaio, baksa nwngwi bo phaikha. Hai de o kephek manwi rokno chawi, o bahai rokno nwngya karwi phaikha hwnkhe belai nini kaham message bo tamo tong? Mane buchiliya. Nwngya chaya karwi borok phaikha khe hamnai na tiring onek bosor pore. Hakhe hagunai ta nwngya chaya khe phaimani chini bisi kwtal no palaimani se tangba. Norok khe sabo phaikha? Chwng de. O salo phaimani se gari bai phai. Norok khorok tham de phai? Khorok tham bon boron parao phaimani. Khe norok to saimankha tiring tamno hin sakha bole na? Khe nini mung sasidi? Romila. Nungkha? Tina. And you? Malika Jamatia. Norok bor tamrok khai tong tabok present o? Ang ko, ang BA khai tongo. BA. Shillong o, Saint Anthony College. Nungkha? Ang ta oro Udaipur o no. College pore tongo one semester. Nung bo? Ang bo. Same semester da? To, hambai ta norokno. Hambai. Khapani takhuk tei bukhuk song, ang tongo norok loge TK Molsom, Lukuni Kok. Tini ang sorasori phai sok phaikha, chini Kila amchaini o tiring bisi palaijagwi phaio, taklai no puila hinwi mankha, 23 bosorni pore chwng tini nugwi mankha, chini Kila kami kwtal thwngno khlabo, orono chwng chini tiring bisi chwng nugwi mannai. Abono kwbangma tiring saimanya tongo, tiring tamno hin. Abono tei chwng chini aroni chini public ba aro je mela phainai rokno chwng borok tei chwng khlainai tiring tamno hin. Acha, nini boroni phaikha sakadi? Ang Rayo Colony. Rayo Colony na? Norok joto Rayo Colony mangno? Acha, nwng to tini oro tiring hinwi phaimani. Tiring nwng tamno buchi, nwng tamno, nwng je saman bo sakadi. Tiring, tiring tamni bai palaijana nang? Tamni di ta sari ya. Nwng sa saima sa. Haini hai khapani takhuk tei bukhuk song, ang tongo TK Molsom norok loge, Lukuni Kok. Tini chwng haini hai tei khoroksa chini bukhuk bai chwng malai phika. Tiring mela o bo phaio. Chwng puila bini nikuma rok swngwi nailainai bo jagani tei bini mung tamo tei bo tamo rok khai tong. Nwng bo jagani phaikha sakadi? Ang phaimani wngkha Amarpur, Amarpur ni. Tamo Amarpur borok ma slai tai chini Amarpur borok no ang question khaio. Abo nwng Amarpur ni no. Nwng sabo phaikha? Ang chini loge rok kwbangma tongbaio. Nini mung to swngya kho, nini mung sakadi. Ani mung khe Payal Jamatia. Tini to nwng tiring bisi palaina phaio. Tiring tamno hinsa nwng sadi man? Tiring khe bisi kwtal no lamsokmani. Bisi kwtal no lamsokmani. Tabok koita bajikha? 10:30. 12ta tamani jorao chwng candle mwchangna nangnai. Nini yago candle paijak tong. Ehen dada, paini hi song tongo, hai phano aswk tabok paijak, koto pai tei sarsa rok tong khe paini ta. Kwdwkma bisi romwi 23 bosorni pore chwng tini Tiring bisi palai mankha. O Tiring bisi o ba nwng tini phaiwi nwng bo bahai ma tongkha nini bwkha? Belai khe tongthokjak, belai khe tongthokjak. Hingkhe tei chini Acha, chini Tipra Idol khoroktham je winner wngnairok tini phainai hinwi jotono saimankha lukurok. Nwngbo saimankha na? Hingkhe nwngla bwswk jora tei nini bwkha mane excited wngwi tong? Belai khe tongthokjak, hingkhe tei joto naiphaidi hima koijak ta. Nwng sak baithang hai khe ba nini mokol baithang nukha borokno? Rahel Koloi, Susmita Debbarma, Rupesh Debbarma. Ehe, nukya. Nukya kho. Chwng ta nugwi se akai tongkha. Belai khe tongthokjak ta tini borokno nukmani, nuknai khwnamani bang. Nwngla borokno bwswk jora tei naisingwi tong, kha logwi de naising tong na kha baragwi de naising tong? Kha bara khe naising, kha logwi se naising tong, je borok phaiya sak naising tongnai de. Full night de tongnai? Ha? Full night de tongnai, hopung klang? Borok phai hangke ba nuk hangke hopung klang phano tongo. Tabok borok chini Rupesh song, Rahel song tei Susmita song. Tabok borok Khumulwngo. Khumulwngni paimani yagulo Gabordi o. Aro bo Tiring palaijago Gabordi o. Gabordi ni paiwi se tabok oro borok paithak phaisnai tor jaga. Ha. Borok bo saimano, chini Killa amchaini lukurok Tiring bisi palaijago aro bo. Kisa no naisingwi tongkha nai borok bo, mane dakti dakti phaina bo chwng phano phaimaya ayang se borok tei kainwi jaga borok performance khai se rwjabwi se yang phaijaknai ba, norok le bwswk jora tei naisingnani. Ang khe je borok phaiya sa naising tongnai sok. Nwng sabo phai? Ang chini logerok, chini college ni logerok kwbangma tongo ta. Nwng tabok tamo khai? Ang tabok poraini tongkho. College da? Bwswk semester? First semester o. Udaipur da? Udaipur ni mang se taising Udaipur se mane. Hingke tini baga se jang naisinai, lukuni kok nai tongdi. Hambai. Udaipur song ang norokno hai hai loge tongo, DK Molsom lukuni kok nai tongdi. Ang tabok chini o Tiring bisi kwtal ter palaimani thaio ang phai sok phaijak. Killa amchaini no obo kami kwtal, thwngno khlabo. Ar jaga je dogan rwnai rok ni khugo chwng khwnalainai, borok boroni phai, tamo phal, boroni dogano tamo manthok, amo chwngwi tei chwng tini kok salainai phaidi. Dar phaidi yang. Oi, dara. Nwng bojani phaikha sakha di? Killani. Nwng bojani phaikha? Teripani. Teripa. Nini dogan tam tam manthok? Egg roll, egg roll. Chowmein. Ha? Egg roll, chowmein. Aswk no. Tabuk swk jora. Borok bo bahai rok. Borok bo bahai rok. Borok de bang na bang ya? Bang. Bango. Nwng je egg roll pata swnamani je twi phaimani, abo paima hai nama to? Tongkho tei kisa. Ha? Tongkho. Tini cho chwng joto saimano khwnakha chini Tipra Idol ni je winner wngnai rok, kwplai nai rok ta. Phaikadi. Je winner wngnai rok, kwplai nai rok, Rupesh tei Rahel tei Susmita Debbarma song. Borok phainai do. Nwng le borok no nai nai na dona ta achuknai. Borok cha phainai. Oro dogan no tongnai. Dogan tongnai, dogan nai. Bo phalma kha tabuk se jora. Phalmaya. Phalmaya kha deba. Borok kwrwi deba. Kwrwi. Laijak kha.